Tim, kita ketemu lagi bersama gue Ivang Rap, YouTuber dari Sundanese dan pastinya bukan Japanese. Alright. Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Asia. Right. Kali ini kita akan unboxing guys. Ini ada satu buah box ya, box besar ya. Dan di dalamnya ada sebuah body ya. Yaitu body apa? Saya lupa ya. Body perawan atau body janda ya. Kita akan buka ya sebuah satu box ya. Body Gordon untuk KR Gordon ya. Sama aja itu anjing. Oke, kita akan buka ya langsung ya guys. Tonton sampai habis dan jangan lupa ya untuk subscribe, like dan aktifkan tanda lonceng. Oke, right, sampai kita langsung buka aja ya guys. Oh, box besar ya. Saya beli dari online seharga 1,5 jutaan. Body kayak Gordon nih. Ini guys, oke. Kita coba buka guys. Di sini ada apa aja? Alright, langsung buka guys. Oke, kita ambil satu-satu guys. Di sini ada apa ya? Bodi belakang ya. Bodi belakang. Ada bodi belakang. Bodi belakang buat kayak. Kita ambil lagi satu lagi. Dan ada joknya. Udah ada joknya nih. Saya beli satu set soalnya nih. Udah ada joknya saya. Rasa beli motor baru ini. Ambil lagi ya guys. Nah, ini ada spakbor belakang guys. Spakbor belakang bahannya cukup bagus. Kayak Gordon karena orangnya Jackmania berarti. Oke. Ini lagi ada bodi depan kanan kiri ya. Bodi depannya buat di dekat tangki ya sampingnya. Ya, mantap ya. Oke, banyak sekali ini. Set soalnya. Ini apa ini coba? Ya. Spakbor belakang, depan saya depan ini ke depan. Bahannya cukup bagus. Dari online guys. Ada lagi ya. Banyak kali nih. Oh ini untuk spakbor belakang juga nih. Ada nyempret kayaknya. Oke, ambil lagi. Banyak kali. Ini apa lagi? Oh ini buat di belakang lagi apa di depan? Depan buat sama yang tadi. Mantap. Nah ini satu box lagi nih. Gak tahu ini isinya apa ya. Oh tankinya guys. Tanki udah sama tankinya nih. Oh mantap ya. Warna putih guys. Warnanya adem. Keras. Mantap lah. Udah sama tankinya. Oke kita kumpulin di sini guys. 2009 belum kan sendiri lihat Aisyah berduaan.